Ech sinn d'Sue an ech erklären iech haut wéi dat Spill Kutscherennen funktionéiert. Als alleréischt braucht der mol eng Tut oder en Teppechfliesen, eppes fir ze rutschen an e Seel. An am beschten och nach e puer Géigenstänn déi een hin an hier transportéiere kann. Dann misst een d'Leit an zwou Gruppen opdeelen, also minimum zwou Gruppen, an all Grupp géing dann déi verschidde Materialie kréien, déi se brauchen, den Teppechfliesen oder Tut fir d'Kutsch an d'Seel brauch een halt, domat d'Päerd een zéie kann. De Parcours kann ee mat Hittecher oder mat anere Géigenstänn markéieren, dass ee weess, wou ee muss hin. Déi Géigenstänn, déi hien hier transportéiert, dat wieren dann dat, wat ee geklaut huet, de Schatz. An de Schatz muss ee vun den anere verstoppen. An dee verstoppt een hannert enger Linn, déi ongeféier eng Längt vun zwee Meter huet. Dann muss déi eng Grupp muss Saachen dohinner transportéieren, hannert d'Linn leeën a rëm zeréckfueren. An si mussen et esou laang maachen, bis all hir Schätz hannert där Linn sinn. Wann all d'Schätz hannert der Linn sinn, mussen d'Gruppen d'Schätz erëm siche goen an deen, dee fir d'éischt oder déi meeschte Schätz erëm zeréckgeklaut huet, deen ass dann de Gewënner vun dësem Spill. Hei hutt der är Tut, wat dann är Kutsch soll symboliséieren. Niewendrun hutt der d'Seeleien, mat deem äert Päerd iech kann zéien. An hei sinn är Schätz, déi der musst bis an äert Zil droen. Hei gesitt der dann äert Versteck, wou der är Schätz musst verstoppen. Dir kënnt eng Këscht huelen, musst der awer net, wou der är Schätz dann dra verstoppt a se dono rëm siche gitt. Nodeems mer d'Bande geholl hunn, gi mer elo eise Schatz verstoppen an domat keen eis erkennt, hu mer natierlech eng Mask un. Alors. Wat hätte mir dann nëmme verbrach? Eemereweis hu mir dem Goler agestach. Mee een ass kloer, Et geet elo duer. Stolz op eis Jonge sang mir alleguer. Roude Léiw, roude Léiw, roude Léiw, Huel se, huel se! Lo gi mer eis e Schatz un sichen a mir wëllen eis eng Villa kafen. Alles. Op onser schéiner Areler Strooss gi mir un deene beschten Ekippe gemooss. Bei all Wieder si mir dann um Dill, mat Asaz, Kraaft an Nationalgefill. Gär komme mir haut an och muer, Stolz op eis Jonge sang mir alleguer. Roude Léiw, roude Léiw, roude Léiw, huel se, huel se! Wéi der gesitt hu mer elo hei zwou Markéierungen gemaach op de Schung. Dir kënnt awer natierlech och eng Këscht oder aner Saachen huelen, e Stull oder sou, fir ze markéieren, well mir maache elo réimesch Rennen. Dat heescht, mir fänken do hannen un a mir soe mir maache 5 Ronnen. Dat heescht, jiddweree muss 5 Ronnen ronderëm déi zwou Markéierunge maachen an deen, deen dat am séierste gemaach huet, huet gewonnen. Sidd der prett? 3, 2, 1 a lass! A ween et nach net weess, deen gëtt et lo gewuer, Stolz op eis Jonge sange mir alleguer. Roude Léiw, roude Léiw, roude Léiw, roude Léiw, roude Léiw. Ech hoffen dat Spill huet iech Spaass gemaach. Hei hunn ech elo zwou Variante gewisen. Dir kënnt natierlech och nach aner Varianten doraus maachen. Dir kënnt de Parcours veränneren, méi laang maachen, manner laang maachen oder wéi der wëllt. Dir kënnt e wierklech sou veränneren, wéi der gär wëllt. An jo, ech hoffen et huet iech Spaass gemaach, dass de Video iech eppes bruecht huet. An bleift aktiv a gesond!